Tikulandiraniso pa channel chathu cha Nyasa Voice Box mmene timabweretsa Malawi osiyanasiyana makhandi maganizo osiyanasiyana pa nkhani zokhudza ndale kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndiye pano tabwera ndi Asizwe amene wandithu amachokera ku Nchewu ndipo iwowa zikuoneka kuti ali ndi zinthu ziwiri zitatu zimene akufuna ndithu zakukhosi zimene akufuna kulankhula ndi mtundu wa Malawi koma makamaka ali ndi mafunso awiri atatu amene tikufuna kuwafunsa aja amachita kuti olemekezeka a Richard Chimwendo Banda. Chimwendo Banda ndi phungu wa nyumba ya malamulo komanso iwowa ndithu ndi olemekezeka nduna yathu ya dziko la Malawi yazoona mabung'ono mgwirizano komanso chikhalidwe kuno kwathu ku Malawi. Ndi Chimwendo Banda analankhula pa msonkhano wina wa ndale wa chipani cha Malawi Congress Party kumene ananena kuti ayi anthu ena aja akufuna kuti azigwiritsa imfa ya olemekezeka Dr. Saulos Klaus Chilima amene adasiya pa ngozi ya ndege afuna azigwiritsa imfa imeneyi ngati chida cha ndale. Ndiye amatsutsa kuti ayi anthu amenewo asamapenge zimenezi. Ndi Asizwe akuti iyayi Chimwendo Banda alibe mphamvu zowaletsa Malawi kulira maliro a Chilima amene wakutcha kuti ABN. Ndi modi ameneyi ali ndithu ndi mafunso awiri atatu amene akuwafunsa Chimwendo Banda kuti kodi inuyo mphamvu Chimwendo Banda mwazilinga kuti zoti mudzawuza Malawi mmene angalirire maliro a Chilima. Kodi munthu amene adawuza president kuti ndege yafika ku Zuzu ndipo ibwerere chifukwa cha nyengo anali ndani, komanso kuti wamkulu wankhondo amene adamuwuza kuti ndege yagwera kutchire kowirira adali ndani. Mafunso amene wandithu Asizwe akuti akufuna mayankho ndipo alemba ripoti limene lachisanu lino akhala akalipereka ku nyumba ya malamulo mu mzinda wa Lilongwe. Ndikhala limodzi pano pa Nyasa Voice Box kuti ndimve kuti Asizwe akuti chani modi ya lero imene akuwafunsa Chimwendo Banda kuti kodi Chimwendo Banda mphamvu zoyankhula pa ripoti ya ndege imene idapha ABN mwazitenga kuti. Ndikhala limodzi pano pa Nyasa Voice Box lero pa 18 September 2024. Mona Malawi kulikonse kumene muli, dzina langa ndine Asizwe, ndabweranso kuti ndiyankhulane nanu Amalawi okonda dziko lanu, Amalawi amtendere amene cholinga chathu ndi chimodzi ndipo cholingacho tiyeni tonse tichigwiritse ntchito. Ngati tili mu cholinga chimodzi pasapezeke wina wopatuka kuti akhale payekha ayi, koma tonsefe tikhale malo amodzi monga cholinga chathu chimodzi. Amalawi ndikufuna pali zinthu zingapo zimene ndikufuna ndiyankhule ku mtundu wa Malawi, zokhumudwitsa, zofoketsa chifukwa cha mmene ife a Malawi tikutoledwera. Amalawi ife tikutoledwa. Kutoledwa kumeneku n'chifukwa chonena kuti anthu amene tidapatsa mphatso kuti alamulire dziko lino chifukwa cha ndalama zimene azipeza zafika napo kuti ayambe kutitola. Amalawi monga ndinena kale kuti tiyeni tipange cholinga chathu chikhale chimodzi. Cholinga chimenechi ndikungochotsa boma limene lilipoli. Tingochotsa boma limene lilipoli ndipo tichotse, pasapezeke wina wotsalira kapena wina payekha. Safika apa ngakhale kumwa madzi sakutheka, ngakhale chakudya sichikudyeka ayi, ngakhale kuyenda kumene tikumayenda ofowoka. Kuganiza kwathu sikwa mphamvu ayi, chifukwa ndi mmene akutitengera. Zafikano pokuti achakwera atenga dziko la Malawi ngati chipinda chawo chogonamo. Ndizomvetsa chisoni za ripoti la ABN limene Chimwendo Banda malamu auza Malawi zomveka bwino pa msonkhano wa dzana nkumanena kuti ayi ife Malawi sitikuyenera kulira
koma woyenera kulira nkukhala achakwera. Achakwera wakuti akudyetsa anthu chitedze. Achakwera wakuti akunamiza anthu mafuta kumati tabweretsa mafuta m'dziko muno. Achakwera amene akungoyendayenda amwesa kukhala mu ofesi angalire maliro achilima. Mpamene kunena kuti amalawi tatoledwa. Achimwendo banda mumayankhula mawu onena kuti imfa ya achilima ngati achakwera sakapezeka ku parliament kuti akayankhe chikalata chimene talembachi wina afuna asafune dziko munathawamo. Oyambirira kuthawa mukhalira achimwendo banda chifukwa nkhani ya imfa ya BN ikukukhudzani. Ndi ndani amadakuwuzani kuti ndege yadzadza simukuyenera kukwera ndege inuti ikukhudzani nkhani. Kodi achakwera ndani ankapatsa ripoti lonena kuti ndege idafika ku Mzuzu ndipo idabwerera chifukwa cha nyengo adawuza ndani? Kodi mkulu wa nkhondo ndani amene ankamuwuza kuti ndege yagwa koma kumalo yagwerako nkowirira akuti kokhwithima tikulephera kuti tifike kumeneko? Ndi ndani amene ankamuwuza? Nanga zimene zimachitika nthawi yanji popeza asilikali ogwira ntchito adaletsedwa? Kodi amene adawaletsa asilikali kupitiriza kugwira ntchito adali ndani? Kodi mutenga ngati ife amalo ogona, mutenga ngati ife amalo opusa? Lachisanu tili ku parliament unkondo wangoyo.
lachisanu lino tili ku city center, ine Sizwe ndikhala ndili ku city center ku parliament, ndanyamula kalata ngati nkupha achimwendo banda mumuphe Sizwe wakuno kuntchewu. Namba 2 wachilima, ankaka anyawera ndiyenda nonse amene muli akupha ku MCP mundipha ine Sizwe lachisanu ndikukapereka chikalata ku parliament, ndipo ndilokozeka kufa, ndilokozeka kumangidwa, komanso mdziko muno muthawamo, mufune musafune muthawamo, ndipo muthawa ndithu. Mark my words, mark my words. Mukangomanga Sizwe kaya kumupha, tsiku limene mumangelo mudzimanga nokha, komanso tsiku mumangelo ndi limene inuyo muchoke pa mpandopo. Ndetiyeni